Boy sınırı yardımın kabletmesindä 5 yıla zeedelendi. Halk Topluşunun bücet komissiyasının başı Nikolay İvançuk söledi, ani öncä gagauz kanonu verärdi kolaylıı aylelerä var olan programayı kullanmaa 45 yaşınadan. Kanon proektin avtoru Aleksandr Tarnavskiy belli etti, ani popravka iki okumakta da var nicä kabledilsin, çünkü Halk Topluşu hem Bakannık komiteti bu soruşta bir fikirä geldilär. Bu popravkayı kabledärsäk, insan danışabilecek evin alınmasına, kär onnar da, kim 45 yaşını geçti. Kanona diişilmekleri devlet 2 yıl geeri taa geliştirdi. Deputat Grigoriy Kadın sayêr, ani gagauz kanonu tekrarlêêr devlet kanonunu, bunda da sorum yok. Avtorun Aleksandr Tarnavskiynin kanon proektinnän o kayıl olmadı. Дело в том, что прима каса, национальный закон, он Prima kasa millet kanonu verecek lgotaları ilk evin alınmasına. Yardım parası kreditin bütün ödemäk vakıdına sürtecek. Çıkêr, ani siz 25 yılına kredit aldıysanız, o payı, angısını devlet finanslêêr, deyecez, bücetnikleri 50 proţent, kreditin baş payını ödeer. Выплачивают вот тело основного кредита. Gagauz kanonu çalışêr ona, ani 3 yılın içindä yardım parasını bütündän ödeyecek. Bücettä deyni 25 proţent kreditin kalan payından. İnsan, angısı ilk evi alêr, 50 proţent kreditin payından yardımdan kableder, ne devlettän çekiler. 25 proţent tä Gagauziyadan kableder. Bu da taa yoksa aylenin uşakları, ama onnar da varsalar, yardım parası eklener. Nicä haberleer Aleksandr Tarnavskiy, Gagauziyada var olan programasının paylanları 100 ayledän zeedä oldular. Taa altı aylä Gagauziyaya geldilär yaşamaa, çünkü başka dolaylarda bu yardım işlämeer. Genç aylelerä ilk evin alınmasında yardım kanonun popravkaları ilk hem ikinci okumaklarda hepsi deputatlarlan tutturuldular. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Николай Иванович,